April majo 12 tarigot Pujgaongottun aji jeye se Pottasa Chakmare idu Chattogram Oxygen moro sidu dega jeye. Te idu uggu Bangalloi age, indi undi gura pera gorer. Tare deginei tinjon manuj follow gori gori jeyon. Te ikkunu bottomane Abul Khayer Confusion Ghosh Bibison Bejarer ditolat age. Te gorottun je Bangalli somare deyecche, se Bangallo somare ikkunu te nei, ta Bangalli tare pele jiyegoi. Te ikkunu je Bangalli loi age, se Bangalli olode Oxygen morot sisso sontrasi. Senotte se beyuni tara Pottasa Chakmare siyot hissu hoyo no paron, hissu goriyo no paron. Bei lok bon lok, mui toma uddecche guri hongotte, jehetu Pottasa Chakma ama jadottun jeyegoi, ama jadot nei ar ai. Tare hotat gurinei rastat degile mane bissiri dega jai, ama jatoro kolonko oi. Senotte mui toma uddecche guri hongotte, Pottasa Chakmare tumi jiyot peba siyot siro jibonotte gum niyeba. Ikkunu sigon guroun jiun ama bobissot udodon, siuno hoito ei Pottasa Chakmare degile ta pottan dori paron. Ama jibonot bohut lora heye, dora heye, dus heye, us heye. E jabot hoyekko milere bisses gurinei bohut amar hoti oye. Senotte tumi jodi hono milere Bangalloi degode oi, siyot tumi bisses no gurinei no guri tare siyot siro jibonotte gum niyo. Salen ami ikko sobdo jodi 100 bar suni, sittun 10 bar ole homi ebo toma adibasi mile uggu Bangalloi ye. Ebaotte guri jodi hoyekko mile moron de oi, tahole tarattun deginei degi hoyekko mile sikka ole pebak. Sudu mileun harap bili noi, hoyekko morodo agon mile peretti. Se mile peretti morottuno harone hoyekko mile Bangallo harap kam guribar sujog pan. Se mile peretti morottunore tumi ene no siniba, se mile peretti morottunore sinibade tumi ama comment box-ot. Sei mile peretti morottunore tumi henikken guri siniba, siyano mui tomare dole dale guri bujei diyong. Sei mile peretti morottunore tumi sinibade comment ani loi. Jara jara ami protibadi video banei, tara ama comment box-ot ene bohut dorono gel don. Sei mile peretti morottuno uddecche guri hongotte mui, gomore gom hoyo, harabore harap hoyo. Ikko mile jodi Bangalloi jak jai, ta pokke one honodin hoda no hoyo. Bangalloi jak jeye ikko mile pokke jodi tumi ekkan hoda hode oi, tahole monot rageyo tomattun sahos pene pe doccho mile toma harone Bangalloi de jebakkoi. Monot rageyo mileun, tumiyo Bangalloi sok bok no gurinei uje sollo. Ar monot rageyo mile peretti morottun, tumiyo 2 minute-o sugo harone amattun baji paribade siyan aja no gojjo. So ei video bot jani paribong honna jado rajagar age ar honna jado bokto age. Hosto gurinei do video bo sej porjonto seyo, ebar toma motamottan comment box-ot likko. Salen mo video bo iyot thum guri dilung, poranye dagi bekkune gom thakko.